Yog ua kuv paub xeeb wb thiaj tau nyob ua ke ua tsav txhua yam niam puas ntsoog tab tsis yog li xav. Peb tsoom Hmoob twb tso los tsoom, kuv phooj ywg tias mus pov pob, kuv teb tias tsis xav mus, xyov nws puas los. Tiam no wb twb sib sib hlub kawg, koj twb tsis hlub kuv lawm, koj twb muab kuv nroj ncua tso pov tseg. Lwm tiam txhob rov los nrhiav lawm, es koj los koj txhob nrhiav kuv, kuv los kuv txhob nrhiav koj. Tsis ua cas os, txawm koj nrog kuv los txog txij no xwb los kuv tsis tu siab os, vim txoj kev kuv mus nws tseem tshuav deb heev. Kuv ua koj tsaug nawb uas koj tseem los nrog kuv taug kev ib ntus thiab os. Yog ib hnub twg koj tsis pom kuv online, tsis pom kuv loo xav tag na, tsis pom kuv pawj nev, thiab tsis pom kuv sau ntawv rau koj ces yog hais tias koj tsis tau lwm kuv tus npawg, ces los mloog kuv cov lus, es los saib kuv cov ntawv kuv sau koj, es mloog kuv lub suab tag ces cim thiab. Cim lub suab no cia, cim zoo nkauj no, rau hauv koj nruab siab.